Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Tsawrjeuq nar-awq nar-eu, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer ymq-eu tsawrhaq-euq garkawv mae. Miqyaer aq jov-aer ghae-awr tsawrhaq-anr ymq-eu ta. Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf ymq mawf mae. Teumirnae, yawqhar yawqha ya sharnoeq mae. Ngar Miqyaer ymq mawf-eu tsawrhaq mir-a laq? Miqyaer aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ymq-eu nga. Nuima huiq-eu tsawrhaq-anr laq? Nuima muiq-eu tsawrhaq-anr laq? Maqngeur nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr laq? Maqngeur nar, aqyawf-anr jan-eu aqyawf-euq gar-anr nyaeftaeq-awr, gar yawmuiq-aer mr-eu tsawrhaq-anr laq? Aqdui yawqghaq navluf yawmuiq muiq laer sharnoeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf bidov lar-eu lof-aer, iqnan khawf parbi dovlar-awr, Aqkaqyaq yawqghaq navluf naeq-aer dawqja jacawq-awr, muiq-eu jaq-eu garma kanr-anr bipov ma. Muiq-eu jaq-eu garma-aq, aqgeu kanr-aq, aqgeu paw danr ta. Muiq-eu jaq-eu garma-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, muiq-eu jaq-eu garma-anr can-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garma teu kanr-anr can nar, aqdui-euq daefzir muiqlar jaqlar-awr, nuisar of nuisar ya-eu jeq yazir yadaef yajawr ni yanya mae. Teumirnae aqdui nymq-mr nae yashar noeq mae. Aqdui pyurshuir yanya ni yawkhav-aer gar mr-awr, yawkhav-aer yalaejae mae. Sharshuf ni jawr-eu tsawrhaq tiqjeq-iq maqmr maqshar-eu lof-aer pyurshuir maqya nya-a. Teulof-aer dur mae. Aqdui daefngae nae nuisar of nuisar ya-eu garma kanr-anr maqpov maqcan nar, nawr maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer laer aer-eu-aq, yazir daef-eu Miqyaer mae. Nuisar of nuisar ya-eu jeq bifnaeq-eu yazir daef-eu Miqyaer-aq, mqmir bae-euq Miqyaer mae. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq zir, armuir armuir, arsaev arsaev, arlam arlam zir-anr nae uvlanr luf-awr, zir bif-eu Miqyaer mae. Tsawrhaqzaq-euq zir hawr-eu tsawrhaqzaq khawf, yawsanr deuq khawf, Miqyaer nae baetaq-euq taefmae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr maqaer, yawsanr deuq-anr maqaer bae-eu, aqyawf aqjeq laer noeqtmq-awr bae-eu nga laer aer nar, aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-awr, aqmyanluf aqyawf naeq-aer bijawr-eu laer noeq-awr baetaq-euq mae. Aerkhawf, naef deuq yawsanr deuq yawqhar yawqha huiqler manrler mawf-eu Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr jarcae-awr maqcae baeqnya-aer, mq khoertav nae bi tae dovlef jir-awr, mirtsaq khoertav bibiq ka lef jir-euq mae. Teumirnae, naef yawsanr teudeuq baqdanae lavluf lavsher lavshaq lavyanq taq-euq mae. Teugar tsawrhaqzaq deuq khawf, naef-euq maershuir-anr partawv ler-awr, naef-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, shiryanr naryanr khawr-eu shaq-eu yanq-eu maeq-eu shuf-eu jeq jav, cav yoe yoe-eu gar banrlanq kale-awr, cawqtoeq irmir khaqlo par cawq pov ghae-eu lof-aer durni keuvle taq-awr, yashaq yayanq saef le-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni yawdaef daef nar, Miqyaer ymq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, yazir daef-eu jeq hawr-eu nuisar of jawrshar ya-eu jeq yazir maqjir ni ya-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ymq-eu tsawrhaq-euq garkawv dzawgeuf ma. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 12-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer ymq-eu tsawrhaq nae gar mr-euq garkawv mae. Tiqnan-aq, uqcif paw naqliq smr laf keuvlar ngae, yamq-anr guiqlanq shar yamq-anr, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr-anr le ngae, khoergar uqduq tanqnymr-euq ghovkhaeq-anr daefle ngae nae aqkuir yawcawv tiq ghaq nuir-awr sharluf gar mawr-eu mae. Uqduq tanqnymr-anr lar-eu deuq-anr bi shardzaq-eu laer, aqcawq aqyawf-anr yawqnan navluf baftaq lar gha-eu mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq lar gar mawr-awr, aqyawfnyaf-anr khawf shar-eu mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawf-anr yawmuiq-aer haw-awr, nganyaf-anr hawsher laer aernaeq ngae, tiqjeqpaq biflaf-eu jeq nga laer noeq-awr hawluf-eu mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aer-eu, Nganyaf pyurshuir maqanr, Aerkhawf, nganyaf anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqyaqlaer puqyaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae canghae-awq laer aernaeq-awr nae, Beqtuvluv tsawrhaq khoerghaq-anr aqlaf-anr nae nyaeftaeq-awr gheu tur naeq-eu mae. Tiqpov taef-aer aqyawf-euq kuirmyav pur khawr-eu aqkuir paeqyaq ghaq anrlar-euq mae. Aqyawf cawqtur-awr garma cancan-aer aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr-anr urler-awr, laqkhaq caer tavni cawqcawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqyawf cancan-aer Miqyaer-anr jaceuq luf gar, tsawrhaq dawqtawvluf yamawr ngae, uqduq tanqnymr-euq larghov dawqpae-anr nuir-awr, sarjaq luf-eu ghaq nga laer yasiq duq-eu mae. Aerkhawf, aqjox-aer taqler-euq aqsurghaq nae lavtaq naeq-eu laer maqsiq nya-aer, noeq maqdov-aer yanqler-eu mae. Beqtuvluv aqnyaf nya mirnae maqngeur-a. Miqyaer Beqtuvluv-anr ymq-awr, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr-euq mae. Aqkuir yawcawv muiqlar-eu ghaq, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr nyaeftaeq luf ngae, tsawrhaq dawqtawvluf yanqdui dui ler-awr, Sawrlavmoq-euq saeqghawv laer kur-eu tu aqyawfnyaf jawrgar aqcawq caevghae lef gar Beqtuvluv yamawr ngae, tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae garkawv heudeuq-anr yanqler te. Nganyaf-aq, nganyaf nya-eu baoq hawr-eu, nganyaf muiq-eu jaq-eu baqdanae tsawrhaq heughaq-anr garma bican nya-eu nga laer nawmaf noeq-awr, nganyaf-anr taef-aer khawluf te lor laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ymq-eu nga. Miqyaer-aq, mrpaq-aer ghae-eu aryamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Miqyaer-aq, aqcawq banqgha lar gar maqnoeq teq maqnoeq doer-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Miqyaer-aq, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Miqyaer-aq, yawqha maqanr-eu jeq maqanr laer aer-awr, anr-eu jeq maqanr laer maqaer ni ymq-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Miqyaer-aq, jan-eu lof-aer dawq ngaeqghae-eu lof-aer lafjae caw-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Miqyaer-aq, Miqyaer aqyawf-anr taef-aer yawshaef khanqsaer bifmawf-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq teu kof jeq noeqtaq ma laq? Miqyaer ymqmawf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ymq-eu nya. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq laer aqdui yawmuiq-aer ghovshaw nyani, Jarlif aqdui-anr tiqdeuv sar-ir tiqdeuv maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, mrpaq-aer ghae-eu jeq mr-eu, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr ymq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae 5 lafkhoer, Tawrpirluv-anr aernaeq-eu, Yeqsur nae mrdanq bae-awr maeqdanq bae-euq gar nae, Miqyaer aqyawf-anr mq-anr ciqdav lef ngae keuvni-euq garkawv sanqbof yawbae taf-euq lafkhoer ngar nawq-anr bofnaeq-eu ma. Aqyawf-anr maq ciqdav lef minav-aer nae, Yeqsur muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, aqyawf nae tserdov taq-euq ghaqkhaer deuq-anr dawq bif yaf-eu-aq, aqyawf kamr shir-awr ghofdaef lar-eu mae laer aqyawfmaf siqduq lar nyani, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq janrmaeq-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-awr 40 nan aqyawfmaf naeq-aer jawr ngae, aqyawf-euq ghawrmawr byacaevni bimawr-awr, zaqlanr deuq-anr Miqyaer uvlanr-eu garkawv ghawqmya jeq maeqnaeq-euq mae. 40 nan 40 mir dzeur-ir-awr, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer uiqler-awr jawr ngae, aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Ngar nawmaf-anr bif ma laer Aqda Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, nawmaf yangae keuvni dawqtawv siq. Garkawv heu ngaq nae maeqnaeq-eu garkawv nawmaf yagaq-eu mae. Yorhaq aqcawq-anr ircuf lafkhoer ircuf shawr naeq-eu mae. Nawmaf khawf aqkar nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf yashawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq aqjeq yamr la? Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, yawqha mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya-eu khawf maqmr-eu tsawrhaq iqbax anr-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 1 hawr-eu 13 lafkhoer aertaq-euq lof-aer dur-eu mae. Arnan aryamq khoeryamq keuvle ngae, mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Miqzaq sheuqle-eu khaqdzerzaq-anr khar-eu gharduq, aqbur yaqguq 10 ghaq yawqha-euq cirkhmq ci-awr le-eu mae. Khoer 10 ghaq lafkhoer noeqdanr doe-eu ngaq ghaq, yawlaeq ngaq ghaq laer anr-eu mae. Yawlaeq khoer ngaq ghaq cirkhmq ciqghae ngae, cir maqciq caw ghae-aq. Noeqdanr doe-eu ngaq ghaq cirkhmq-anr danq-eu gar taef-aer maqghoe ni, cirdanq-eu martsaf khawf ciqcaw ghae-euq mae. Miqzaq sheuqle-eu khaqdzerzaq ghaq yawawq-aer maqoe-eu mirnae, aqyawfmaf yuqyoer ngeur lar-awr yufkhav-eu mae. Teungae miqzaq sheuqle-eu ghaq oekeuv taq-awr, ha laq lar-awq laer lofluf-eu deuq-anr gurgaq-eu mae. Teungae saerghanr tserlar shaw-euq mae. Aqbur yaqguq khoerdeuq turlar-awr, yawqha-euq cirkhmq lavnyae ngae, cir maqciq caw ghae-euq laf-iq-eu ngaq ghaq maq lavnyae nya. Aerkhawf, noeqdanr doe-euq aqbur yaqguq khoer ngaq ghaq, yawqha-euq paertanr-anr piluf-eu cir martsaf ciqdov-awr saevlanq-awr lavnyae-awr, cirkhmq nyae-awq ni ciq-awr, larghov-anr lof-awr miqzaq sheuq-eu ghaq larghov panle ngae urler shaw-euq mae. Aerkhawf, yawlaf khoer ngaq ghaq cirkhmq-anr cir maqdanq-eu mirnae, cirkhmq mi-ir luf-eu mirnae, maq lavnyae nya-aer, cir anqduq-anr cir yeur-ir kaq-anr laeqhmq taq-eu deuq-aq, urler jir shaw-awr, larghov piqtaeq shaw-euq mae. Cir yeur-ir-euq yawlaf aqbur khoer ngaq ghaq ghofkeuv lar ngae-aq, aqcawq urler jeur shaw-awr, larghov piqtaeq shaw-eu gar yamawr-euq mae. Teugar dur nga. Iqnan Kalizaq geuf-awr, Yeqsur yaqkale gar lofluf khawf, cirkhmq-anr cir maqdanq-eu lof-aer jan-eu nuima maqanr ni lofluf-eu deuq-aq, mqtav mirkhanq-anr maqya urler-a. Maq urler nya. Jan-eu maqanr-eu mirnae tsawrmyanr taef-aer Kalizaq geuf-eu taef beu tawr, cirkhmq taef beu. Cir maqdanq nar, cirkhmq aqjeq gardanr par coeq ta. Kalizaq geuf-eu khawf maqjan nar, aqjeq gardanr par coeq ta. Yaqmiq aqbur yaqguq khoer ngaq ghaq noeqdanr doe-awr, cir martsaf picaw ghae-euq khoer aqjeq aermawf-eu nga laer noeq nya. Maqjan gar-aq, Kalizaq taef-aer geuf-awr, Yeqsur yaqkale gar arnavni lofsaef lef khawf, aqjeq gardanr par coeq ta. Lofsaef lef-awr oe gar parloq puq-eu khawf, maqjan gar-aq, maqya urler-eu beu tawr, yawf ngaef yawqkuq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ymq-eu tsawrhaq aqgeu deuq-aq, noeqdanr doe-eu aqbur yaqguq ngaq ghaq cirkhmq byacaevni ciq-awr, oermr bar gar urler-eu deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqcawq banq gha lar gar maqnoeq teq maqnoeq doer-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Daefle ngae nae aqkuir yawcawv tiq ghaq, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr shar ngae, aqyawfnyaf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr bimuiq lar-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr ymq-awr, aqyawf-euq gar bimr-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqcawq-euq yawmuiq khawdov-awr ghawqshaq gaqnaeq nya-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqkuir yawcawv khoerghaq-anr haw-awr, Nawr nganyaf-anr haw-awq laer aernaeq-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae can ghae-awq laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer aqkuir muiqlar-awr, aqkuir ghaq anrlar-awr can ghae-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq garma khoerkanr-anr ir ngae, tanrjoe nae dae-awr ga-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr yamawr-awr, ghawqshaq ga duidui-awr, tanrjoe nae diqleuf diqkhaw-euq gar cir laeqnaeq laeqnaeq-aer cawba naeq-euq mae. Miqyaer ymq-eu tsawrhaq oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawqha maqanr-eu jeq maqanr laer dawrcoeni aer-awr, yawqha anr-eu jeq maqanr laer maqmyawf ni dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ymq mae. Beqtuvluv aqkuir yawcawv khoerghaq-anr aernaeq-eu, Ngar pyur maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq ngar nawq-anr bif ma. Naqyaqlaer puiv-yaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae can ghae-awq laer aernaeq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 6 lafkhoer Beqtuvluv aernaeq-eu, Ngar pyurshuir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq ngar nawq-anr bif ma. Naqyaqlaer puiv-yaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae can ghae-awq laer aernaeq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqyawf-anr jan-eu lof-aer, dawq ngaeqghae-eu lof-aer, lafjae caw-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Beqtuvluv tsawrhaq khoerghaq-euq armar laf-anr nae gheu tur naeq-awr, aqkuir yawcawv khoerghaq tiqpov taef-aer aqkuir paeqyaq hawr-eu kuirmyav pur ghaq anrlar-awr, garma can ghae nyalar-euq mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqyawf-anr yawshaef khanqsaer bifmawf-eu tsawrhaq-anr ymq-eu mae. Aqkuir yawcawv khoerghaq muiqlar-awr, cawqtur-awr can-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-awr, laqkhaq caertavni cawqcawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq muiqlar-awr cawqcawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu gar, aqcawq yamawr-awr caevghae lef-eu gar, Beqtuvluv yamawr ngae, tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf-anr aqjeq mirnae zanqler-eu nya? Nganyaf, nganyaf-euq baoq hawr-eu, nganyaf muiq-eu jaq-eu baqdanae tsawrhaq heughaq-anr garma bican nyalar-eu nga laer, nawmaf noeq-awr nganyaf-anr hawluf te lor laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ymq-eu nga. Miqyaer-aq, aqsurghaq-anr khawf ymq nya mae. Aerkhawf, narhaq sher, uqshoe aer dzeur laf-euq kof jeq nawr noeqtaq ma laq? Aqjeq laer aertaq, mrpaq-aer ghae-eu jeq mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr mr-eu tsawrhaq-anr, aqcawq-anr maqnoeq teq maqnoeq doer-euq tsawrhaq-anr, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq-anr, jan-eu lof-aer dawq ngaeqghae-eu lof-aer lafjae caw-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ymq mae. Taqngaer de, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq jir mae. Guiqlanq huiqma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui nae yagaq-euq Miqyaer dawqkawq-aq, arpoeq khavdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawq nae yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr noeqtaq-awq de. Heulof-aer mr nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr nawr za taef-a. Iqnan-euq aryamq heugar jir maeq de. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr arsaq saq ma. Mqtav khanqnae oe-awr, tsawrhaqzaq nae jawrle mae. Baoq huiq-eu muiq-eu shawr-eu Miqyaer-or, mirtsaq khoertav nawr oe-eu maqngeur khawf oe-awq nae, gaq-euq khoer baqdanae nawr oe-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq nar, nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, gaq-eu lof-aer nawq anaeq ma. Miqyaer-or, nawr gaq-eu jeq yawhuiq, mqtav khanq jav-eu Miqyaer-euq guiqlanq-aq, tiqbyan tiqlof yoerkale-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq gharduq yoerkale-eu guiqlanq-aq, kakhof-awr iqbax-anr tsiqshawq mae. Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq nar, nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, gaq-eu lof-aer nawq anaeq ma. Miqyaer-or, nawr gaq-eu jeq yawhuiq, Miqyaer-or, nawr gaq-eu jeq yawmyaq. Yawqghaq navluf noeqmawr taq-euq jeq jar mae. Noeqmawr taq lof-aer laejae-awr irkar beu. Tiqpov nar, ghaqbaq-euq jeq jar taef-a. Aqjox-aer pyeuf khawf, or-awr nae ir-awq de. Ir-eu garma navni kar-eu khawf, ghaqdoer doer-awr saryanr jeq keuvle ngae, myavbi dov-awr guvgaq-eu jeq keuvle mae. Aqsur Nymr-anr ngar cawba naeqlar-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngar cawba nya mae. Aqgaf jawr-eu khawf, Yeqsur aqdui-anr gaq mae. Aqda Miqyaer-or, nuima heusiq bif ma. Noeqtmq taq-eu jeq tiqnan ngaq dui ya taef-a. Ir-eu garma navni ka-eu khawf, ghaqdoe doe-awr shaqyanq jeq keuvle ngae, myavbi dov-awr guvgaq-eu jeq keuvle mae. Aqsur-anr ngar cawba naeqlar-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngar cawba nya mae. Aqgaf jawr-eu khawf, Yeqsur aqdui-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, 0813664364. Hawr-eu 0808496493. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.